Caan ṭha kan petu kan Pathian a sabik an thiang thangṭhat ko seh. Cungah ka kai lai lo kan PPT zaangfahnak tein nan ka sak piak kho ma si. Hlei in pumhnak kong he pumhnak kong he pehtlai in caan tlai hi a hua tuk ve mi ka si nain ka tlai sual ka tlai sual ti tikah kan secretary pa nih ka chimh cia cang i cucaah cun caan ka leh kha kaa thei lo. Ningani kha zingka thlacam ah Korea chazak ka kal i ka bawipa Facebook ah ka hmuh i ka hmuh le cangka in kan secretary pa ka ca ka i kuat ah ka caan le kaa thei lo i zei kan ti hnga atu zarhpi ni hi Korea chasa mino nih caan hmang ding kan si fawn tikah keimah um lo a si kho lo. Cucaah cun Thareng tiang ka va um lai i Thareng a dih tu in ka rak kir lai, taxi in ka rak ra te lai, zei kan ti hnga a ruah zia tu rak ka thiam ko law tiah kan ka ti i keimah zong a ruah zia ka thiam hna. An ka chawn lo, caan kan i kaa thei lo, khat le keimah daithlang zong si. Kan hnung zarh zong ka rak ra nain bulletin kha ka tlai deuh caah ka hmu ti lo i zoh lo pin ka um caah khan si. Cun an ka chawnh ve lo caah khan ka theih lo zong si. Anmah zong an ka ruah thiam, keimah zong nih ka ruah thiam hna ti kha hawi hna ah kan chim ta ka duhmi si. Hi ni chun cu Bible Sunday a si i Bible Sunday ah kan hung. Keimah pastor ka ṭuan lio ah khan thawngṭha ka rak chim cang i a zeimawzat nih nan thei ti hnga le thei ti lo cu ka thei lo. Hi Bible Sunday kan tuah paoh ah hin Laimi nih kan philh lo dingmi cu kan pa Dr. David Van Bik le Reverend Hre Kio, cucun Kawl Bible a kan lehpiaktu Judson te hna hi philh awk ṭha lo minung an si. Zeicahtiah cun nihin chun ni caan ah hi Bible hi kan lehpiak hna hlah sehlaw, kan i tlaihmi Bible hi um hlah sehlaw, zumtu hi zat minung hi nihin ah hin kan si kho theng hnga lo ti hi zumhnak ka nei. Thawngṭha chimnak in piantharnak tampi an hmuh bantukin Bible relnak in tharnak tampi a hmu ve mi an um i nihin chun caan zongah hi Bible kan rel lengmangmi Pathian bia hi kan kut tlaih awk in um hlah sehlaw nihin chun aa pummi hi aa pum lomi tampi zong kan um men hnga i nihin chun ah thiang te a ummi hi hnawm ngai a ummi zong kan rak um ve ṭhiamṭhiam kho hnga ti hi ka ruah ngaingaimi si. I caan kha respect ka van tuah lai i lawmhnak tampi ka chim ti lai lo i kha vial kha keimah lei in ka van chim khawhmi siseh law Pathian bia kan rel hna lai. Tuchun caan Bible Sunday ni ah Bible cacang kaa thimmi cu Korin kuat nih Korin kuat nih relnak panga caang 17nak kha kan rel hna lai. Korin kuat nih dal nga caang 17nak kha kan rel hna lai. Kan ka tuah lo i Bible ca kenmi kan um ahcun kan a rel kan rel hna lai i Korin kuat nih caang nga dal 17nak kha kan zapi tein Bible kan i ken si ahcun kan rel hna lai. Caang nga dal 17. Ka hin keimah nih ka rel lai i zaangfah tein kan hnung rak ka zul u. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang. Mah hihi kan Lai Bible nih a lehmi si i kan rel tikah hin a fiang ko, a fian lonak zeihmanh a um lo. Nain Mirang nih a timi cu if anyone is in Christ a ti. If anyone is in Christ, Khrih chungah mi zeihmanh a um ahcun he is a new creator. Ser tharmi a si a ti. If anyone is in Christ, Khrih chungah mi zeihmanh a um ahcun he is a new creator. Ser tharmi a si tiah a ti. Hika zawn te a van i dannak cu mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih ahcun a ti Lai Bible ahcun. Pehtlaih le Khrih chungah timi kha aa khat deuh rua lo tiah ka ruah. Cucaah mi zeihmanh hi Khrih chung i a um ahcun ser tharmi a si tiah Mirang Bible nih a ti. Thla kan cam ta lai. A kan dawtu kan Pathian. Tuzan lei caan ah caan ṭha na kan pek i na thawngṭha biatak i ruah khawhnak caan na kan serpiak caah na min thiang thangṭhat in ko seh. Tuzan lei nangmah an thangṭhattu na fale kan nun ah na biatak phuang ṭhan law chimtu na fapa siseh a ngaitu vialte hna thluachuah kan pe dingah Thiang Thlarau nang kan in sawm. Kan caan chungah kan telpi ko. Lawmhnak bia chim in Jesuh min zaangfah han thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka tla ka tlai ruang ma si hnga zei mei ka thir pah i tu hi ka cawng pah rua hna ma ka ti ka lau pah i nan hna kan khah o pah hna ruang zong si lai te zumhnak ka nei. I ka chim cang bantuk khan Bible Sunday poah ah hin kan pa Reverend Dr. Van Bik le Hre Kio hi Laimi nih cun zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi hna kan pale an si ti hi ka ruah zungzalmi si. Le Bible Sunday a si caah thawngṭha biatak chung ka luh hlan ah Bible he pehtlai in tlawmpal te timhlamhnak ka neimi van chim ta ka duh i Bible hi a cawngmi nih cun kan cawn i zeidah a si timi a thei tampi kan um nain a thei ve lo caah cun zingka thaithawh i hlan te zong Bible siang a kai ve lo a cawng ve lo caah cun theih lo dingmi tete zong a rak um ve caah Bible cu Bablio ti a si i cauk ti kha si ko cauk. Cu cauk cu pakhat lawng a si maw si hlah pa zeizat dah si? 66 a si. Bible cu pakhat lawng a si lo uk 66 a si. Biakam Hlun ah uk zeizat dah um cu? Biakam Hlun ah uk zeizat dah um? 39. Biakam Thar ah 27. A zate ah uk 66 a um i khakha Bible tiah Canon tiah an pom i nihin ah kan pommi kan zumhmi Bible hi si. Bible Sunday a si caah Bible he pehtlai tlawmpal te biahmai ka chim lai i Asiah Bible cu teh ahodah a ṭialtu an si hnga? Ṭialtu um loin Bible cauk hi a chuak kho lo. Ṭialtu a um a hau. Cucaah Bible ṭialtu hi scholars hna nih an tuak tikah minung 40 hrawng nih an ṭialmi si ti si minung 40. Minung 40 nih an ṭial i Biakam Hlun an ṭial ah hin kum 1000 le kum 500 an ra. Biakam Hlun lawnglawng an ṭial ah hin. Cucu Biakam Hlun a complete a dih te an ṭial tiang ah hin kum 1000 le kum 500 an ra. Nain kum 1000 le kum 500 chung an ṭial kha zei chung an ṭial kan thei lo. An dihnak tiang lawng kha an theih khawhmi si. Biakam Hlun a dih tein Genesis in zei tiang dah si lai cu? Malakhi tiang ah Genesis in Malakhi tiang an ṭial tikah kum 1000 le kum 500 a rau i kum 1000 le kum 500 hnu ah an chuah khawhmi Bible a hung si. Biakam Thar kha an ṭial ṭhan i kum 50 hrawng an rauh hnuah Biakam Thar Matthai in Revelation tiang a chung chuak kho ṭhan. Kha Biakam Hlun chungah kum 1000 le kum 500 an rau i Moses nih cauk panga a ṭial. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Cauk panga a ṭial Moses nih. Cu Moses nih cauk panga a ṭial ah hin kum 40 a rau ti si. Kum 40. Kha Bible Sunday a si caah Bible he pehtlai in tlawmpal te theih konak kan chimhmi hna si. Kum 40 chung hi Moses nih rawl zong ei lo, ti zong ding lo, nupi fate zong kaltak a ṭial le ṭial lo ahohmanh nih kan thei lo. Ni chiar tein ca hmai zeizat dah a ṭial i kum 40 chung a ṭial kan thei lo. Kan theih khawhmi cu kum 40 ah Moses nih Genesis in Deuteronomy tiang a ṭial khawh. Kum 40 a ra. Cun Biakam Hlun chung a hlun bikmi Bible kha an thim ṭhan i Job Bible hi a si lai ee tiah an ruah ṭhan. Job Bible. Job Bible interest ngai a simi cu India University minthangmi pawl ah khin Job tuanbia an cawng. Delhi ka um caah kei university ka kai lo India nain ka um caah ka theihmi si i Delhi University minthang pawl ah khin Job tuanbia an cawng. Bible i a ummi bak. Cucaah Job Bible hi a hlun bikmi Biakam Hlun chung a hlun bikmi Bible a si lai tiah scholar hna nih an zumhmi si. Cun Biakam Thar chungah hin James cauk hi a hlun bikmi cauk a si lai ee tiah an zumh ṭhanmi si. James Bible. James Bible hi zeitik ah dah an ṭial ti ahcun AD 44 hrawng an ṭial. 44 hrawng an ṭial cu a hlun bikmi Biakam Thar ah si lai an ti i an a hnu bik i an dihmi Bible Biakam Thar i an dihmi cu Revelation si. John nih a tar hnu ah Patmos tikulh ah a ṭialmi Bible si i AD 95 hrawng hrang a dih. AD 44 in 95 karlak cu van tuak kum 50 hrawng hrang an rau ti si i cucu an tuak khawhmi ning si i hi kum 50 chung hi din lo tein mani chiar te an ṭial kan thei lo. Zarhkhat ah hmai khat man ṭial, hmai hnih man ṭial kan thei lo. Nain kum 50 chungah Biakam Thar paohpaoh hi tling tein an ṭial khawh ti cio kha kan theih khawhmi si. Cun Bible ṭialnak kong cu kha vial khan siseh law, vawleicung mi vialte hna nih Bible kan neih khawhnak hnga ding caah Bible Society aa thawknak hi tawite ka chim ṭhan lai. Bible Society um lo ahcun Laiholh zong hi kan nei kho lai lo. Kan pa Reverend Van Bik nih Bible cu heh a kan lehpiak i Bible Society ah connection a kan tuahpiaktu cu Reverend Hre Kio si i Reverend Hre Kio hmang in Bible connection a kan tuahpiak tikah Laiholh a hung chuak khomi an si. Bible Society nih pawmpimi si lo ahcun nihin ah kan tlaihmi Bible hi tlaih khawh si lai lo. Cucaah Lai Bible si zongah mi zei mi zei Bible si zongah holh leh in cun leh khawh dih si nain recognize theihpinak Bible Society in a tuah lo ahcun leh khawh a si lo, print out tuah khawh a si lo, hmang khawh a si lo. Khakha tlawmpal te van fianter ka duh. Cu Bible Society cu zeitik dah aa thawk tiah cun Wal timi ram in aa thawk. Wal. Wal cu khuarei ram ah um nan thei maw? Thei lo. England ram ah ummi Britain, Great Britain timi United Kingdom, UK ram i ram pakhat. United Kingdom cu ram aa aa funmi United States of America bantuk an si ve i United Kingdom i a ummi ram pakhat England ramri pawng a ummi ram fate an si ve. Wal timi ram in an thawk. Cu a thawktu pa cu ahodah si tiah cun Hi Bible Society a thawktu pa cu Thomas Charles a si. Thomas Charles. Thomas Charles nih hin Bible Society zeitindah a thawk ti si ahcun World ram ah England ram cu Khrihfa ram an si i Puritan Christianity a tamnak ram an rak si i Khrihfa mi hmasa an rak si. Cu tikah an ram pumpuluk cu Khrihfa ram na rak kulh tikah Khrihfa tamnak ram a rak si tikah Bible Society zong aa thawknak cu a si i cu aa thawknak cu World timi ram in a hung si ṭhan i tikulh chung a ummi te cu World zong ah mi zei sin dah aa thawk tiah cun ngakchia nute a simi ngakchia nute a si a min ah Mary Mary Jones timi nute sin aa thawk. Mary Jones timi nute nih Bible cu cu hlan deuh te van chim ka duhmi cu Bible hi leh an rak senh hna lo. Pakhat Nichun kan tlaih bantuk hin zumtu a simi zong nih tlaih a rak ngah lo. Pahnih. Anmah duh in Bible ka rel zong a rak ngah lo. Pathum. A biapi tukmi an si. Rel a ngah lo, tong a ngah lo, hmuh a ngah lo. Zeicah? A thiang tukmi Bible, nunnak a kan petu Bible, kan nunnak taktak simi Pathian bia, a nungmi Pathian bia a si caah mi zeipaoh nih tongh khawh lomi an rak ruah. Cu tikah Judah mi hna nih biakinn chung i synagogue an timi biakinn chungah siseh, puan biakinn timi tabernacle ah siseh, Bible ca an rak rel tikah zeidah an rak rel? Tlangbawi hna lawng nih an rak rel i mipi nih a ngai an rak ngai. Zoh khawh si lo, tongh khawh zong si lo, rel khawh zong si lo. Tlangbawi hna lawnglawng nih rel i rak ngaimi a si. A thiang tukmi, do a tlami minung lawng nih an rel khawh i an theih khawhmi a si timi ah an rak pom. Cucu biatak zong si. Asinain chan a hong i let, chan a hong i let, a hong i let tikah an van leh ciammam i ram tampi ah Bible Society nih an van phawt khawhnak si i cu Bible Society aa thawknak cu World timi ram in Mary, Mary Jones timi sinin aa thawk i cu Mary Jones nih cun zeidah a tuah ti ahcun Bible naih khawhnak ding ca meng 20 le meng ruk hi World ram in Baibal hmuh duh ah khual a tlawng. Cu nu cu kum 11 ngakchia lawng si rih. Mary Jones timi nu hi. Cu nu cu kum 11 lawng a si i khual a tlawng i Baibal pakhat ngah duh ah an ram in a kal i meng 20 le meng ruk hlat ah Baibal hmuh ah a kal. Cu thawng cu Thomas Charles nih a theih tikah cu nu cu a ton. A ton tikah cu nu cu Baibal cu a pek i cu nu sin a theih ṭhanmi bia kha a nunnak ah a lang tuk i hi bantukin maw Baibal neih a duh i Baibal rel a duhmi an rak tampi timi a theih tikah mi vialte nih Baibal an neih khawh nakhnga tiin Thomas Shirley nih Bible Society a tuah. England ram in a on. World ram in aa thawk i office cu England ram ah an bunh. Cucun Bible Society aa thawk i nichun ni caan ah mi vialte nih Bible kan neih khawhnak le Bible kan i tlaih khawhnak hi Thomas Shirley thawng a si i aa thawknak cu Mary Jones sin in a si. Kum 11 mi nu te nih Zeicahdah cu kum 11 mi nu te nih Bible cu neih a duh i rel a duh? A nungmi Pathian bia a si i nunnak zong a ngei i thihnak zong a ngei i rumnak zong a ngeitu Bible a si timi fiang tuk in a hngalh tikah naih ve a duh tikah cuti bantuk cun meng 20 le meng ruk a hlatnak ah khual a tlawng. Cuticun Bible he aa thawk i nihin chung ni caan ah kan kut a phanh khawhnak si. James Crawford timi pa England ram ṭhiamṭhiam nih Bible Society rianṭuanmi president zong a ṭuanmi pa nih a timi cu thongtlami pa sinin cakuat pakhat a dong. Cu thongtlami pa sinin cakuat a dongmi cu zeitindah a ti ti ahcun The Bible show me that every sense has a past and every sinner has a future tiah ca a kuat. A sullam cu mithiang vialte Bible tuanbia mithiang vialte hna nih hin tuanbia an rak nei ee tiah a ti. Cu ve bantukin keimah bantuk sual ruangah thong a tlami misual hna zong nih hin hmailei ruahchannak kan nei ve timi khi ca kuat. Cu thong i a ummi pa cu Bible an va pek i Bible a relnak in hi bantukin James Crawford sinah ca a van kuat ṭhannak hi a si. Bible nih a nun a thlen. Bible nih a nun a tongh. Bible nih hrintharnak a pek tikah thlennak a hmu i mithiang vialte hna nih tuanbia an neih bantukin misual vialte hna zong nih ruahchannak kan nei ve tiah ca a kuat i James, James Crawford cu a nun a tongh tuk ve caah Bible Society rian a ṭuannak zongah teimak chuah chinchin in rian a ṭuan i hitihin bia a chim vemi a um. Cu bia chimmi cu whatever our story and whatever our past zei bantuk tuanbia le zei bantuk in dirhmun i kan rak dir zongah a ti. God wants us to experience every greater freedom. Pathian a lian nganmi luatnak hi co ve na seh, hmu ve na seh ti a rak kan duh dih ko hi te tiah ca a ṭial. Cun a peh ṭhanmi cu He is building in us a character of Jesus Christ tiah a ti. Jesuh Khrih a biatak, Jesuh Khrih a nuntak kha kan dihlak nunnak ah hin fehter a duh i inn sak bantuk in sak ve a duh ee tiah a ti. Thongtla pa ca a kuatnak in James Crawford nih hi bia hi a chim khawh ṭhan ve. Mi vialte nih Khrih chung i luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah Bible Society nih Bible hi print out tuah in he tiah ramkip ah thawngṭha an phuannak a si. Nihin ah kan i tlenmi Bible hi a sawsawh si lo. Nihin ah kan nunpi Bible hi a sawsawh a rak si lo. Nunpi tlak taktak Bible si. Thihpi tlak taktak Bible si. Zei bantuk dirhmun in dah Bible hi na rak hmuh ve i zeitiang dah naa nunpi ve? Na thingkuang chung men i chia i na fanu na fapa ca ro bantuk men i ruah ro ding ah na chia maw? Na cabuai cung men ah chia a hlah aa dawhnak men bantuk men ah na ruat maw? Si lo. Bible hi nunnak pei si cu. Kan thihnak zong si, kan nunnak zong si, kan rumnak zong si. Cu lawng si lo te. Ni chun ni caan ah Bible neih a duh ko na a nei kho lo ram an rak tam tuk. Bible rel a duh ko na a rel kho lo minung an rak tam tuk. Bible pakhat hmuhnak ding caah nunnak a thapmi an rak tam tuk. Tuluk ram i YouTube ah va zoh hna hmanh u. Europe ram pumpuluk nakin 2011 i new caan chuahmi ah zeidah a si? Europe ram pumpuluk milu a ummi nakin Zarhpini chun chun khat hi Tiluk ram i aa pummi minung an tam deuh ti si. Europe ram i minung tlawmte rawn si ko cu. Netherlands te hna khua pakhat bantuk men ram fate taktak. New Zealand zong cu ṭhiamṭhiam, Switzerland zong cu ṭhiamṭhiam. Melbourne in Perth tiang khi nazi paruk panga leng deuh zuam a si. Australia mu Melbourne in Perth an ram khi nazi paruk leng panga leng zuam a si paruk leng ma an ram a ngan a kau. Asinain an milu cu Saul khuachung i a ummi milu hnakin an tlawm deuh. Million 23 hrawng lawng pe an si ko cu. Saul ah cun million 25 leng pe kan um cu. Minung tlawmte an si Australia hna khi. Cucaah 2011 i caan chuahmi ahcun zarhpi chung chun khat i Chinese zumtu hna aa pummi hi Europe ram pumpuluk minung nak minung an tam deuh ti si. Zeicah? Bible nih an nun a tawngh hna cu. Bible nih an nun a thlen hna cu. Bible pakhat ngahnak ding caah pei an nun an pek, an nun an thap cu. Heavenly Man timi pa tuanbia nan rel bal maw? Tuluk cozah nih tlaih an timi, thah an timi, Kawlram i a zami, Kawlram i atu Germany a zuangmi pa kha a konglam nan thei bal maw? Carel kho nih ca rel u. Heavenly Man a min ah Heavenly Man a ti. Khuaruahhar in Tuluk ah Bawipa nih a hmanmi pa si i Tuluk cozah nih thah an timh caah amah lawng a zaam i Kawlram ah dornak a ngah. Kawlram zong ah Tuluk cozah nih an hun buai nawi tlaih an timh bak ah vanlawng in a zuang Germany ah. Tlaih an timh chun bak ah zuangmi pa si. A story hi mak taktak. Bible ngahnak ding caah Tuluk hna nih zeitluk in dah thla an cam an nun an i pek timi a mak taktak si. Bible sut khi an van kuat hna i YouTube khi va zoh hmanh u. An van on i an Bible an van lak i an hnam i an mitthli tlai thla an cammi khi va zoh hmanh u. Khuaruahhar taktak si. Zeitluk in dah Bible nih an nun a rak tongh i zeitluk in dah Bible hi nunnak a si timi an i fiang tuk cu. Nihin nang le kei cu kan kut ah um ko cu te. Kan handphone ah um ko cu te. Cu hmanh cu a rel kan huam lo sual i zei rel lo ngai in cabuai cung men ṭhutdan cung men hna kan phah ahcun kan ca fahnak a tlung lai. Ngaihchiatnak a tlung lai. Tuarnak a phan te lai. Philhnak hau si. Cucaah Bible Society nih nihin chun ni caan ah Bible tampi an leh i ram kip ah vawleicung kip ah he ti an si khawh chungin an i zuam i thawngṭha an chim, Bible an thlah cuahmah nak hi a si. Ha. Next event ka tuah piak cang. Augustine. Hi pa hi a min cu nan theih viar lai tiah zumhnak ka nei. Saint Augustine of Hippo si i mah pa hi khuaruahhar taktak a si ve i a tuanbia tawi tein Bible he pehtlai in ka van chim lai i a zeitik kum ah dah chuah tiah cun November ni 13 354 AD ah chuak. 354 AD. Zeitik ah dah thih? August atu thla mu. August 28 430 kum zali AD kum 430 ah a thi. Kha zeitik ah dah thlennak a hmuh? Kum 31 a si ah thlennak a hmu. Cu kum cu AD 387 kum ah thlennak a hmu. Kan zoh rih lai. Latin Church Father and Christian Church Father. Latin America ah an Khrihfa vialte ah pa cem ah a dir i nihin chun ni Khrihfa vialte ca zong pa ah a dirmi pa a si. Kan zoh rih lai. Modern day mi zei ram dah a si? Algeria, Algeria, Latin America, Algeria, North America. Mah hi ram ah hin rian a ṭuanmi si i cu a rianṭuannak cu Hippo region timi province pakhat, pine pakhat chung rian a ṭuan tikah a rianṭuannak hmun ah pa dirhmun a dir caah Augustine of Hippo ti tiang ah a min an bunhmi pa a si. Ca ṭialmi lakah a min a thang bikmi ca pakhat cu City of God timi le Confession timi ca ṭialmi thawngin nihin chun ni caan ah vawleicung minthang ah aa chuak. Khrihfa biaknak he pehtlai in. Cun zeidah a tuah ṭhan? Fuck slavery freedom. Sal luatnak ding caah Rom cozah tiang a rak dotu pa a si. A tuanbia kan chim hmanh lai. A chuak i a nu hi Monica a si i zumtu ṭha a si. A pa zong Khrihfa tlangbawi rianṭuanmi pa a si. Zumtu ṭha chungkhar in a chuakmi pa a si. Nain kum 11 a si ah an khua in meng 17 a hlatnak ah a sawng ah an chiah i sianginn a kai. Cuka siang a kainak ah cun Khrihfa a sinak kha a kaltak i zumhnak dang a va nung. Biaknak dang ah a nung. Cuka biaknak dang ah cun a va um i a hung kir ṭhan i kum 17 a si a hung kir ṭhan i Catholic timi sianginn ah a kai ṭhan. Cuka siang a kai chung zong cu biaknak dang aa ṭhial caah a biaknak dang kha heh aa zuam, a zul ko. Nan mi mak a sinak ca thiam tuk khuaruahhar ca thiam a thluak ṭha tuk. Kum 17 a si ah hin minthang tuk ah chuah cathiam ah. Kum 19 a si ah Catholic siang a kainak ah nungak a nei i fa a nei. Nungak a nei i fa a nei. Asinain a duh tukmi a nungak kha ṭhit a duh nain a nu nih a duh lo. A nu nih amah nakin kum 11 a ngakchia deuhmi an chungkhat a hampiak. University Catholic in a hung kir i a nu le pa sin a hung phanh tikah a nungak nu a kaltak, a fate he a kaltak hna. A ngai tuk hna, a celh lo. Cun a tlangval no lio cu hrawnghrang cuti bantuk nu nih a um tikah zei ah dah a lut? Gangster timi lam cung i aa chawk i misual bu ah a lut. Misual bu a lut i misual bu i dirhmun a dir lio caan ah zeidah a tuah? Mi hai an fir. A rawl a ṭam tuk i mi hai an fir. Cu mi hai a firmi cu confession timi ca a ṭialmi in a langhter dih, fa a neihnak zong a chim dih. Hai an firmi zong cu zeitindah a ti? Mimak a sinak cu hai ka fir ruangah misual ka si lo a ti. Ka firmi hai hi ka rawl a ṭam tuk ruangah ka firmi si. Ka rawl a ṭam tuk ruangah ka firmi a si i ka ei tikah keimah paw a khim tikah ka rawl ṭam ruang i ka ei i ka paw a khim tikah cunih cun thazaang a ka pek caah ka firmi si lo, mifir ka si lo a ti. Mifir si hnga maw? A rawl zeitluk va ṭam zongah mi thil mah mah duh i va lawh i ei cu mifir si hnga lo maw? Mifir ka si lo a ti. Natein vawlei cung i a sual tuk caah vawlei cung i sualnak vawlei a si caah cu sualnak vawlei ruangah cun mi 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 hai kha anmah nawl lo in ka lawh i ka eimi si. Keimah cu mifir ka si lo, vawlei tu hi misual a si tiah a ti. Original sin timi zawn ah cucu a chim i cu he pehtlai cun sualnak kong zong a langhter ṭhan. Cuticun a hung um i a min cu a hung thang deuh ca cu a thiam tuk. A nu nih a duhmi nungak kha ṭhit a duh, ṭhit a duh lo. A nungak nu ṭhit a duh. A nu nih a duh ve lo. University kai dingin an kuat ṭhan hmun dang ah. Kum 31 a si ah ca thiam tuk i cu ca thiam tuk tikah a min a langh tikah voikhat cu biakinn pawng ah a ṭhu. Next van ka tuah piak. Ah, sorry, van kir ṭhan ta. Biakinn pawng ah ṭhu i cu biakinn pawng ah ṭhut ahcun biakinn aa pummi ngakchia hna nih bia an chim lengmang mi a theih. Cu bia cu zeidah a si tiah cun check it and read it. Check it and read it. Check it and read it. I lak law rel. I lak law rel. I lak law rel timi kha a theih. Zeidah a si hnga timi a tuak tikah biakinn a si ti a theih. Ngakchia um ti a theih. An relmi Pathian bia a si timi a tuak ṭhan tikah Bible ca aa lak i a rel. Bible ca aa lak i a rel. Ha, van ka nek piak. Next, okay. Ka bia ka van ten ta lai. Bia kan hal na lai. Bible hi zeitindah nang na hmuh ning si? Bible hi zeidah si? Bia hal caan ah cun rak ka let u. Crusade a si ka theih, a si lo ka theih. Cawnpiaknak a si lo zong ka theih ko. Na biahalmi cu leh ding pei si. Bible zeitindah si? Pathian bia. Nang zeitindah na hmuh ning, na co ning si Bible? Cabuai cung i a um sawhsawh ah khan Bible si maw? Kha ṭha tein ka let u. Cabuai cung a um sawhsawh ah khan Bible si maw? Eh, au le si lo ti. Buddhist pa nih Bible kha Bible a si ti maw? Eh, au le ti ti. Nangmah maw? Muslim pa nih Bible a si ti maw? Bible cu zeidah a si? Ha? Cau? Nan tlau viar cang lai. Bible cu zeidah a si? Pathian bia, a nungmi Pathian bia, a thiangmi Pathian bia. Cabuai cung sawhsawh na chiah khan Bible si maw? A nungmi Pathian bia si maw? Si, okay kan zoh lai. Kei cu si lo ka ti. Zoh nau si. Dr. Paul la Kuder ti si i okay ka khuh sual sorry si. Edit ka tuah man lo i rianrang deuh i ka tuah caah si sorry rak ka ngaithiam mu. Dr. Paul la Kohler nih hin mi zeidah si ti si ahcun mah nu hi si fiang nan hmu kho dek maw? British nu a si i atu zong Bible Society ah Vice President a ṭuanmi nu si. Bible scholar si. Mah nu na timi cu zoh khi sorry ka khuh sual hi hi PPT hi a dang zong tampi ka khuh sual mi um lai i khi okay van ka phe piak ta ne van ka ṭhial piak ta zaangfah nak tein okay ka lawm. CMC kan ṭhawng ngai a si ko nu point thar te khi cu khawh i zuam law aman zong fak lo dah ka ti a hlu ko hna nan um ahcun mu khika te khin keimah nih next ti hau lo ka tein ka peh lai la next lai i thawngṭha chim tik zong a zaang a dam a ngaitu ca zong an mu point thar te khi mu khi kan upa le nih rak kan cawnpiak deuh lo ca Paul la scholar timi nu cu scholar Bible scholar a si i mah nu nih chimmi cu kan zate rel hna usih. One, two, three. Pathian bia cu kan rel tik lawngah a tak in a nung. Bible kan rel lo i kan nunpi lo ahcun Bible a si lo. Mah nu nih a timi cu Bible aa lak i zeidah a si a ti hna. Bible an ti. Bible cu zeidah a si an ti a hal hna. Pathian bia a nungmi a si tiah an ti. Scholar si, Bible scholar. Bible Society Vice President a ṭuan liomi si. A timi hna cu no! Bible cu na rel i na nunpi lo ah Bible si ti. Na rel i na nunpi lo ahcun zeihmanh lo a si ti. Ṭha tein tuak hmanh u. Buddhist pa caah zeihmanh lo pei si cu. Muslim pa caah an zumh ṭung lo zeihmanh lo si an nunpi duh ṭung lo. An rel duh ṭung lo. A nungmi Pathian bia si tiah zumtu nih kan ti natein zum lotu caah cun Bible si ṭung lo. Pathian bia si ṭung lo. Zeihmanh lo si. Thing le lung men ah kan ruah ko cu. Nihin ah zumtu ah timi nangmah le keimah zong nih a nungmi Pathian bia kan ti taktak ahcun kan rel ve lai, kan nunpi ve lai. Cu lawnglawng ah Pathian bia a nungmi si kan ti lai. A tangah ka ra ṭhan te lai i zeidah taktak si timi nan hmuh ṭhan te lai. Kha. Ah hihi kan caan a lak deuh lai hi te aw. Sorry ngai si. Kha bia kan hal ṭhan hna lai pakhatnak. Uico hi a bo ruangah uico a si. Uico a si ruang dah a bo? Uico a si ruangah a bo. A bo. A bo ruangah uico. Mah hihi khamh cawnpiaknak caah tampi example an lakmi a si. Sual le khamh an fianternak ah. Uico a si ruangah mah a bo, a bo ruangah dah uico a si? Uico a si ruangah a bo. Misual kan si ruangah sualnak kan tuah, sualnak kan tuah ruangah misual kan si. Misual kan si ruang pei sualnak kan tuah cu. Uico a si ruang pei a bo cu. Nan vokpi khi nguk sehla, bo sehla, uico a si ti aho hmanh an zum lai lo. A bokmi uico kha chuih law a bo i bo a ti ah a bo hi uico a si ti lo an nihsawh men lai. A bo ruang uico a si lo. Uico a si ruang a bo mi si. Misual kan si ruang sual a tuahmi kan si. Cu ve bantukin a nungmi Pathian bia hi na rel in na nunpi lawngah a nung i Pathian bia si. Na rel lo na nunpi lo na chiah sawhsawh ahcun a nungmi Pathian bia si lo. Pakpalawng si. Cucu Bible a thiangmi a nungmi Bible cu si. Kan nunpi duh lo cun Bible si lo. Kan rel duh lo cun Bible si lo. A thiangmi si lo, a nungmi si lo. Kha pahnihnak hihi van nek thluahmah ra ding an si nain zei ti awk ṭha dah edit ka tuah lo cang. Sui khi khuazei ah dah zeitik ah dah sui a si? Ka kutdong kan sawh lai le kan fial hna lai aw ṭha tein rak ka let zong u hi. Sui khi khuazei ah dah sui a si? Zeitik ah dah sui si? Zeitik poah ah? A umnak zawn te sui a sinak hi a umnak zawn te man nei te. Khuazei dah si cu? Vok hmai nawn cek lak i kan thlak tikah cun sui khi a lang A hmaan bak. Midang te zeitindah nan ruah cio? Sui si thiamthiam ko. Kha ṭha tein tuak u. Sui khi khuazei dah sui a si? Zeitik ah dah sui a si? Next van ka tuah piak ne. Ha. Uico khi a buang ruangah uico a si, uico a si ruangah bo ka chim cangmi ka si. Kha next ah so tlawmpal in. Okay, next van ka tuah piak. Ca. A karlak te ka van tenhmi si i Tiluk pawl kong ka si. Bible an hmu i an ṭah ning le an i lawmh ning cu zoh hmanh u khi. Bible an nungmi Pathian bia si an ti an ṭah ning an i lawmh khawh ning cu khuaruahhar si. Tiluk i a ummi North Korea pawl khi va zoh hna hmanh u. North Korea rak zami Tuluk i ummi pawl khi zeitluk na ṭih a nung an zam ning khi va tuak hmanh u. Malaysia kal i a hlan i Thailand i lam a rak phiat i puakchom he vei he a rak zammi bantuk khan si ve i North Korea le Tuluk karlak ramri tiva a ummi khi dawh minus 16 te hna a si bak ah nu zong pa zong taklawng an tan le Tuluk ah an lut cu. Cucu Korea nih ka sayapa pakhat Kim Song te timi pa hi zarhkhat ah voi li Tuluk ah a kal. Vanlawng in watta khat ah a tuah. Tuluk Korea mi North Korea Tuluk i a ummi hna sin thawngṭha a chim. Bible ca an nei lo hi a tlek taktakmi Bible ca pawl khi hi an ṭial ṭhan an copy ṭhan ca paper ah Bible ca an nei lo. Cu cu te cu an zo hi Pathian an thangṭhat. Vulei tang ah Pathian thangṭhat. An i nuamh khawh ning Bible an neih an i nuamh khawh ning an hmuh le cangka an ṭah ning le an i lawmh ning cu khuaruahhar bak si. Zeicah? A nunpitu hna a reltu hna caah nunnak a si. A nungmi Pathian bia a si. Kha van next ko si. Ha. Sui khi zeitik ah dah sui a si? Khuazei ah dah sui a si? Ka sorry taktak si hi van ka ṭhial piak ta rih ne. Kha. Hika han vokpi a um, hika han sui a um. Atu ah i sayama nu cuai na chim bantuk khan sui a si ko ee kan ti len zongah vokpi hmai i kan thlak an sui a si maw? Vokpi ca sui le sui lo thei lo sui a si lo. Vokpi ca pakhat man sui a sinak um lo. Nawncek lakah hi sui pumpi pe law nawncek lakah a hmur a thui lai i nawncek lakah ek ah chuah ko lai. A ca sui le sui lo um lo pakpalawng a si. Cu ve bantukin Bible hi a nunpitu hna, a reltu hna caah lawnglawng ah hin nunnak Bible, a thiangmi Bible, a nungmi Pathian bia a si. A nunpitu hna lo caah cun pakpalawng a si, zeihmanh lo a si. Nihin chun ni caan tiang ah, nihin chun ni caan tiang na dirhmun ah, na sinak ah, ka sinak ah Bible cu Pathian bia a nungmi si kan ti nain kan relpi lo, kan nunpi lo ahcun pakpalawng a si, lih a si lih. Nunpi hau, rel a hau, a nunpi a hau cu kan nun ah, a nun lo ahcun pakpalawng a si. Kha pakhat te kan chuah ṭhan cang ne. Kha kan zapi tein rel hna usih. One, one, two, three, go. Pathian biatak Baibal zong nunnak taktak a si ti a thei i a reltu hna le a nunpitu hna ca lawng ah Pathian biatak a si. Kha Bible kan kan rel hna lai. First Korin kuat kha 18 kha van kan next piak ka ṭial maw ṭial lo okay kan um hi ha kan zapi ten rel na so one two three go. Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi kannih caah cun Pathian hmual a si. Vokpi hmai ah sui na chiah ahcun pakpalawng a si. Jesuh Khrih vailam cung a thihnak hi a tlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng a si. An ca sullam nei lo. Sihmanhsehlaw Khrih Jesuh khamhnak a co i a nunpitu hna caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Hallelujah! Pathian ṭhawnnak hmual a si. Bible zong hi a reltu hna ca, a nunpitu hna ca lawngah Pathian ṭhawnnak hmual taktak cu si cu. Ha, next review. Khamh kan sinak cu biatak thawngin a si. Kha. Khamh kan sinak cu biatak thawngin a si. Biatak cu zeidah a si? Pathian bia. Cu Pathian bia tak cu zeidah a si? Zeidah a si? Nunnak a si. Cu nunnak cu hodah a si? Jesuh Khrih a si. Kha. Ka langhter cang lai hi. Pathian bia cu a thiang a nungmi si. A nungmi Pathian bia si. Cu bia cu ahodah si? Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih a nunpitu hna ca lawnglawng ah Pathian bia a nungmi si. Jesuh Khrih a zum lotu hna ca nunnak si lo. A fiang kho dek maw? Kha Bible kan rian ah John 8:32 1 2 3 go. Biatak cu nan theih lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Aho nih dah ti hna? Jesuh Khrih nih a zultu ti hna. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai tiah a ti hna. Biatak cu ahodah si? Jesuh Khrih kha si. Jesuh Khrih cu ahodah si? A nungmi Pathian bia si. John pakhat pakhatnak rel u. Hleihnihnak rel u. Hleilinak rel u. A nungmi Pathian bia si. Hla phuahtu nih zei a ti? Khrihfa cu Bible cathiang kan si. Khrihfa cu Bible cathiang kan si. Khuazei ah dah a ti khawh? Khrihfa cu Bible cathiang kan si a ti. Khuazei zawn ah dah a ti khawh? Khuazei ah? Jesuh Khrih chung i nun ah khan a ti khawhmi si. Hallelujah! Jesuh Khrih chung i nun ah khan Khrihfa cu Bible cathiang kan si ti. Kan rel i Bible kha zeidah si? Second Korin panga 17 kan rel hna lai. Mi zeihmanh hi pehtlaih hnu ahcun mithar a si. A minung hlun kha a lo cang i nunning thar kha aa thawk cang. Keimah ka leh ning ahcun mi zeihmanh hi Khrih chung i a um ahcun mithar an si. A minung hlun kha a lo cang i nunning thar mithar kha aa thawk cang. Cucu hi a si. Jesuh Khrih chungah pei Khrihfa cu Bible Cathiang kan si tiah ti cu. Ha, a tang kan zoh hna lai. One, two, three, go. Bible zumh cu biatak zumh a si i cu biatak cu Jesuh Khrih hi a si. Hallelujah. Kha kan zaten kan chim caan ah sadi ka tuahmi te. One, two, three, go. Jesuh cu kan Bible thiang a si. Jesus is our holy Bible. Jesuh Khrih cu kan Bible thiang a si. Jesuh Khrih cu kan Bible thiang a si. Kha vawlei cungah biatak ka zeizat dah um? Khika hin ka ṭial cang te. Vawlei cungah biatak pakhat lawng um. Hodah si? Jesuh Khrih. Biahmaan tu cu tampi a um. Biatak cu Jesuh lawng si. Vawlei cungah biatak cu Jesuh lawng si. Cucu zo hi hi si. Nunnak taktak. Jesuh ka zumh na ti Bible na zumh lo cun pakpalawng. Bible cu Jesuh Khrih si. Khrihfa kan nun cu Bible cathiang a si. Khuazei ah? Jesuh Khrih chungah. Cucu khuazei ah dah a chim? Paul nih Kolosa ngan pathum chungah a chim. Tuzan lei caan Kolosa pathum hi pakhat in 17 tiang in langhter ka duh i explain in lesson tuah kan duh hna na tiin caan ka zoh tikah a kal tuk cang. Zei paoh siah kaa tinhnak vial kan kal lai. Kha next usih. Ha biatak nung nih cun zei paoh a hngalh. Biatak nung nih cun zei paoh te hi a hngalh dih. Biatak nung nih cun zei paoh a hngalh dih. Zeicah? Khrih Jesuh cu hodah si? Pathian fa, a nungmi Pathian a si caah a si. Cu biatak cu Jesuh Khrih a si caah zeizong vialte hi biatak nih a hngalh dih. Hebrew ngan pali hlei nih kan zaten kan rel ṭhan lai. One, two, three, go. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap nih har vainam nakin a har deuh. Hlan lakin a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlit an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. A hngalh lomi pakhat a um lo. A tuah khawh lomi pakhat a um lo. A zate a tuah khawh dih, a hngalh dih cikcek. Cucu kan Bawipa Khrih Jesuh si. Cucu biatak a si. Biatak nung a si. Cu biatak nung cu Pathian bia a si. Cu nih cun zeizong vialte a hngalh dih, a tuah khawh dih. Na ruahmi a hngalh dih, na tuahmi a hngalh dih, na nunnak a theih dih. A thei rua lo ti hlah. Puan tangah na tuahmi a hmuh dih, a theih dih. Mi hmu lo ah na tuahmi a theih dih. Pakhat taktak hmanh a nganh mi um lo. A theih dih. Next time si. Minung hi phun thum kan um. Minung hi phun thum kan um i kha hi cu hi cu a hnu ah ra te ding mi si kha. Minung hi phun thum ah ka ṭhen keimah nih. Cucu nan ka pompi si le okay. Minung pakhat cu mi zeidah si tiah cun I will timi ka tuah lai a timi minung an um. A pahnihnak minung cu I will not ka tuah lai lo a timi pakhat an um rih. A pathumnak minung cu I cannot ka tuah kho lo a timi minung an um pathum. Minung hi phun thum kan um. Pakhat cu I will ka tuah lai. Pahnihnak cu ka tuah kho lo. Ka tuah lai lo. Pathumnak cu ka tuah kho lo timi minung pathum kan um. Cucaah minung pahnihnak le pathumnak hi zeitik hmanh ah minung lawm an si bal lo. Zeitik hmanh ah thluachuahnak a hmumi an si bal lo. Zeicah? Zeitik hmanh ah positive ruahnak an nei bal lo. Negative ruahnak lawng te an nei. A nungmi Pathian bia a ṭhannak hmun ah zeitik hmanh ah negative a ṭhang kho lo. Zeitik hmanh ah a si kho lo timi a um kho lo. A si kho dih, a tuah khawh dih. Sinain minung pahnihnak le pathumnak nih cun ka tuah kho lo, ka tuah lai lo an ti caah mi lunglawm zeitik hmanh an si bal lo. Mi thluachuak zeitik hmanh an si bal lo. Nihin ah thlacam thiah zongah, nihin ah lasak fial zongah thil pakhat khat tuah fial tiah ka tuah kho lo, ka ti kho lo nan timi hi ngaingai taktak tiah cun kan nun ah Khrih Jesuh thawngin teinak kan pek cangmi cu nunnak a nung cangmi kan si tikah ka ti kho lo, ka tuah kho lo nan timi hi nan nun ah kan nun ah Khrih a um taktak lo tinak si. Khrih a um taktak lo. Zumhnak kan nei kan ti nain hi ngaw te lawng si tinak si. Na zumh ngam ahcun na zumh ngam zat in thluachuahnak na hmu lai. Na zumh ngam ahcun na zumh ngam zat in teinak na hmu lai. Philh hlah usih. Nothing is impossible with God. Zeizong vialte kan Pa kan Pathian. Zeizong vialte kong ah kan Pa kan Pathian hin a si khawh lomi thil pakhat um lo. An si khawh lo. Cucu thei hna usih. Kha kan rel hna lai kan zapi tein rel hna usih. One, two, three. Pathian biatak ah teinak a um i zeizong te a tling ti zong kan rel lengmang ko nain kan ṭhannak le ṭhanchonak a um lo hi cu Khrih chungah mithar sinak taktak kan ngeih rih lo caah a si. A hmaan hnga maw? A hmaan hnga maw? Khrih chungah thlennak nun thar a neimi hna nunnak ah cun ṭhanchonak a um hrimhrim lai. Ṭhanchonak a um hrimhrim lai. Ṭhanchonak a um lo i thlennak a um lomi nun ah cun sertharmi sinak nun a um rih lo tinak si ko. Sertharmi sinak nun a um rih lo tinak si ko. Na nun rak i zoh ve hmanh. Sertharmi ka si, nun thar a neimi ka si na ti nain nihin ah ṭhanchonak nun na neih lo i thlennak nun na neih lo ahcun na nun ah sertharmi sinak a um rih lo tinak si ko. Mi nan in mawhchiat tik zongah mi kha va sawi chin hlah. Rak cohlang ko. Rak cohlang ko. Atu tiangah zu zong na ding peng ko rih i na nun thing tiah khan na nun peng ko rih a si ahcun hrintharnak Khrih nun ah tharnak ka nei rih lo ti kha va thei. Cu tikah thi lo kha na kal lai. Ei, ka piangthar na piangthar cu mi nih an in ti tikah va cohlang ko. Na sinak te nih na langhter cu. Nun thar a neimi hna nun ah cun ṭhanchonak a um i thlennak zong a um. Zeitik hmanh ah philh hna usih. Kha kan next san rih la. Okay. Mithar sinak nun ah Paul biachimmi cu zeidah a si? Kolosia a ngan pathum cawnpiak taktak ka duhmi cu hika chung hi si nain ka hon phanh ca tlai cang caah kha tlawmte lawng kan zoh lai mu. Pakhatnak kha Bible in i ken maw? A tawinak tete lawng ka langhtermi si caah Bible zoh chih ah ṭha mu. Kolosa ngan pathum kha i kau cia dih usih. Kolosa ngan pathum nunthar a neimi hna nun ah zeitindah kan nun lai timi a si. Nihin ah khamhnak a co i Pathian biatak nih khamhnak hrinṭhan a kan pek cang i Khrih Jesuh kan biatak nunnak chungah nunthar a nei cangmi hna nun ah cun Pathian bia nih hitihin nung hna seh ti a kan duh. Hitihin ṭhangcho hna seh ti a kan duh. Hitihin kar hlang hna seh ti a kan duh kha. Pakhatnak ka rel lai. Kolosa ngan pathum relnak pakhatnak. Nannih cu Khrih sinah nunnak ah thawh nan si cang. Cucaah Pathian orhlei kam i Khrih nih a bawi ṭhutdan cung i a ṭhutnak vancung khua cung i a ummi thil tu kha nan lung in i sehchih hna u. Pathian Fapa Jesuh Khrih a ṭhutnak Pathian orhlei kam vancung khua chung a ummi thil tu kha nan lung i sehchih hna u tiah a ti. A mirang ahcun khi khin a ṭial. Keep seeking things above. Cu ti a langhtermi cu zeidah a si? Vawlei thil si loin vancung thil tu khi a si. Vancung thil cu zeidah a si? Thlarau thil khi a si. Vawlei nuamhnak, vawlei taksa duhnak, vawlei rumnak, vawlei cung i nuamhnak kan timi vialte kaltak i Thlarau nih a duhmi nunnak he i a ṭhang dingmi nun khi nun thar ah kan neih cang dingmi nun a si. Cucu Paul nih a kan chimmi a si. Fiang tein Pathian bia na ti cu. Keep seeking above thing, think above. Vawlei cung thil si loin vawlei cung i a ummi nuamhnak kan taksa a duhmi nuamhnak si loin cunglei thlarau nih a duhmi thlarau nih a ṭhanpimi a lawmhpimi nunnak hi nun thar a nei cangmi hna nun ahcun kan neih awk ding hi Paul nih a kan cawnpiakmi si. Pahnihnak kha pahnihnak kan rel ṭhan hna lai. Ka nun rak ka zul u. Hi vawlei cung thil hi si loin khika thil tu kha ruat hna u. Khika a timi cu zeidah a si? Vancung thil, thlarau thil tu kha ruat hna u a ti. Mirang ah zeiti? Set your mind think above. Na lungthin kha vawlei a ummi thil ah hngat loin van thil tu ah khin na lungthin kha i hngat seh tiah a ti. Tharnak a ngei cangmi nun he zeitindah kan nun lai? Vawlei a ummi thil hna he kan lungthin ah buahchih em i nung ti loin Thlarau nih a duhmi nunnak van lei thil tu he hin nung cang hna seh ti hi nihin chun ni caan ah Paul nih a kan duh i a kan cawnpiakmi an si. Kha nihin chun ah zei sinak dah na ngeih? Bia kan hal ṭhan hna. Zei sinak dah na ngeih? Zei sinak? Pathian fa sinak. Okay, ṭha tuk. Pathian fa sinak kan ngei. Zei sinak dah na ngeih taktak nin sun ah hin na sinak taktak he tuak hmanh. Bible ca rel usih. Philippians an pathum a me pakul kan zapi ten rel hna usih. Sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngan ngaingai in kan hngah ko. Mi zei sinak dah na ngeih? Vancung rammi sinak a ngeimi kan si. Khuazei ah? Jesuh Khrih chungah. Jesuh Khrih chungah vancung rammi nun a ngeimi kan si tikah vawlei cung nunnak hi nung ti hlah a kan ti. Vawlei nunnak hi ṭhen cang a kan ti. Nun thar nung cang a kan ti. Cucu pei mithar mi sinak ahcun kan nunpi ding nun si cu vancung rammi sinak a neitu kan si. Nan next nih zeidah um rih? Ha. Panganak non nan nan chung i rian a ṭuanmi vawlei pum duhnak kha zoh hmanh u. Nan chung i zeiti rian a ṭuanmi vawlei pumsa duhnak zeitindah ti kan rian hna lai? Nu le pa sualnak te hna, dawhcah lo in umtu khuasak te hna, hornak te hna, thinṭhat lo te hna, hakkauhnak te hna hi nan thah hrimhrim hna lai. A kumi chungah zeiti? Hakkauhnak hi siasal biak phun khat a si ti. Nanmah nih cun siasal ka bia lo nan ti men lai nain naa theih lo karah khan siasal na rak biak cu. Hakkauhnak na rak neihnak zawn te ah siasal bia na rak si cu. Pathian bia si. Nun thar nunnak i a nung cangmi hna nun ahcun Paul nih hihi ngei hna seh tiah kan duh tuk. Hi nunnak hi nunpi hna seh tiah kan duh tuk. Hi ti te hin kau hlang ṭhang hna seh tiah kan duh tuk. Next time siu. Ca. Close pathum paruk kan rel ṭhan lai. One, two, three, go. Cu bantuk thil hna ruangah cun Pathian nawl a ngai lomi cungah Pathian thinhunnak kha a phan lai. Kha a cung bak kha na kan thei ti ko maw? Zeidah si kha? Nulepa sualnak te hna vawlei pumsa duhnak a kaltak siang lotu a ngei pengtu hna nun ah cun Pathian thinhunnak dantatnak a phan lai ti. Pathian bia si. Keimah bia si lo. Kaa timhmi um nain caan ruangah ka chim ti lo i Baibal lawng kan rel lai hi te lawng kan kal lai kha. A tang deuh pasarihnak rel u sih. Cun nannih zong kha cu bantuk pumsa duhnak nih a rak in uk lio hna ah khan cu hna lak i khua a sami nan rak si. Zei caan dah chim? Jesuh Khrih kan ton hlan i nun hlun i kan nun lio caan kong kha chim. Kan puching Adam nun i kan nun lio caan kong kha chim. Atu cu Khrih dawtnak kan thei cang i Khrih nunnak a ngei cangmi kan si tikah zeitindah nung hna seh kan ti pariatnak kan rel ṭhan dih hna lai. Sihmanhsehlaw atu cu thinhunnak te hna, innchiatnak te hna, huatnak lungthin te hna, cun nan hmang hrimhrim hna lai. Mi va nihsawhnak bia siseh, holh phunhnawm siseh, nan kaa chungin nan chuahter hrimhrim lai lo. Comment bak ko si comment. Zaangfah tein timi bia si lo. A um awk hrimhrim a si lo. Nan kaltak hrimhrim hna lai tiah a ti. Cucu Khrih chungah nunnak thar a ngei cangmi hna nun ah a si. Zanzan ah a bikal pa siapa hin thawngṭha kan chimh chin hau ah kei zong ka phan kho. Zeidah kan chim? Chin hau cun kan i felter khawh ning le dai cio kan um. Hotel i kan va kal i kan va riah i kan za a long khawh ning le kan duh poah kan tlong ning hi fihnung kan si ti. Kei kan thei hna lo. Kanmah chungah tlung cangmi pakhat nih a timi cu Korea, Korea ram ka um chung i sualnak ka tuah deuhdeuh ah, ṭhatlonak ka tuah deuhdeuh ah khua um cangmi ka nupi le ka fale dam lo deuhdeuh an um ve. Amah nun testimony a chimmi. Nihin ah Khrih nunnak hrawmh cangmi fale hna nun ah mi hmuh ah siseh, mi hmuh lo ah siseh, kan tuahmi thil hna hi a hngaltu kanmah kan si. Mi nan kan hmuh lo zong kan hngalh ko. Kan si awk dingmi nun cu Paul nih a kan cawnpiak i mah hi nun hi an si. Kan chimh hna ruangah ka thiang tuk i ka tling tuk ti hna si lo. Kan zatein kan i zuam ṭi lai. Kan nung ṭi lai. Hi bantuk nunnak ngei dingah kar kan hlang ṭi lai ti hi tuzan ni caan ah forhfial kan duhmi hna si. Kha kan next week si. Hihi zoh ṭhan usih. A donghnak pahranak hi ka uar tukmi si cu zong kan zoh rih lai i pakuanak kan rel ṭhan rih hna lai. Nan mihlun cu a hman tawnmi a zia he khan nan i phoih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u kha. Kan mihlun hlun cu kan phoih dih cang i mithar sinak kan i hruk cang caah aa thleng ding minung zong kan si ti lo. Cucu Pathian bia ah kan cawnpiakmi si. Kha pahranak rel usih. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawhnak caah a si. Ka zawn te Mirang he aa dangnak kan chim hna lai. Mirang ah cun hitin a ti. Pahranak sorry. Lai ah cun sau ngai na leh i Mirang ah cun tawi tein a kan leh piak cu. Pathum pahranak te zong hmanh u. And have put on a new self which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Which is being renewed in the knowledge. Lai Bible ah sau ngai na kan leh piak. Na Mirang ah cun tawi te na A poinak cu a um tuk lo. Ha. Put a new cloth. Mithar sinak cu Pathian nih amah mi mui lo in ser le no chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu put on a new self tiah Mirang nih cun a ti nain sau tuk na le. Mithar sinak kha i hruk in ti ka si ko. Mithar sinak kha i hruk in. Mithar sinak aa hruk cangmi hna nun nihin ah khuazei ah dah kan hmuh? Aho sinah dah kan hmuh? Nihin ah mithar sinak nun cu Khrih Jesuh chungah ka nung, a thihnak ka thi, a thawh ṭhan cang, ka tho ṭhan tiah a zum i a cohlangmi hna nun ah hmuh khawh dingmi nun a si. Cu zumhnak a nei, cu nunnak a pommi hna caah cun nihin ah nun thar in a nung ding kan si. Kha next van tuah hmanh. A um lo i hleikhatnak kha kan rel hna lai. Hleikhatnak. Hleikhatnak te kha kan rel lai i cucu kan donghnak si seh mu. Hleikhatnak. Kha. Bible ca keng lo kan tam ti. Hleikhatnak Sila cuti okay. Hleihnihnak tu rel usih mu. Keimah ka hnung ka zul law hleihnihnak kan rel lai mu. Hleikhatnak cu lanta usih. Hleihnihnak nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak, lungsaunak kha nan i aih awk a si. Pasal zat dah si? 12 zei zeidah nan i aih awk si ti? Phun zeizah? Phun li? Phun nga? Kha pakhatnak zeidah si? Zawnruahnak angki kha nan i hruk awk a si ti. Zawnruahnak mithar sinak nun kha nan i hruk cang lai ti. Pahnihnak zaangfahnak nun kha nan i hruk cang lai a ti. Khrih chungah mithar simi hna nih cun mah nun kha nan i hruk cang lai ti. Pathumnak toidornak nun nan i hruk lai ti rih. Palinak nemnak nun nan i hruk lai kan ti rih. Panganak lungsaunak nan i hruk lai a ti. Mirang ah cun pasarih si. Mirang ah pasarih si lai ahcun panga lawng si. Aa dang ṭhan rih. Mirang ah pakhatnak zeidah ti? Holy and beloved. Holy and beloved. Nun thiang i a nungmi mi vialte nih an duhmi sinak nun nan hruk lai ti. Ziah Lai Bible na ṭial hna lo? Zumtu taktak nun cu mah hi si. Nunnak thar taktak nun cu mah hi si. Nin chung ni caan zuding pa bu men in Pathian. Pathian nunnak thar ka nei ti hi lih a si. James a ngan pali chung khi va zoh ṭhan hmanh u. Ṭih a nung tukmi Pathian bia cawnnak khi va zoh u. Na orhlei kut in sualnak tuah pa buin na kehlei kut in Pathian na thangṭhatmi ṭih a nung tukmi sualnak si. Kan piangthar kan timi hi piangthar taktak kan si maw? Hrinthannak ka ngei kan timi hi kan ngei taktak maw? Thlennak a um maw? Ṭhannak a um maw? Ṭhannak a um lomi, thlennak a um lomi nun ah hin hrinthannak nun a ṭhang kho a um kho lo. Cucaah nihin zanlei caan ah Mithar sinak nun he zeitindah kan nun lai? Mithar sinak he kan nun dingmi nun cu Paul nih a kan cawnpiak bantukin nihin ah toidornak nun hna kan i hruk cang ding a si. Lungsaunak kan ngeih cang ding a si. Mah zawn lawng ruahnak cun midang zawn ruahnak te hna kan ngeih cang ding a si. Kan nun ah thlennak a um ding a si. A thianghlimmi nun kan neih cang dingmi a si. Cu vialte cu Nihin zanlei caah Paul nih fiang tein mithar sinak nun he a kan cawnpiakmi si thla ka cam ta lai. Bawipa na min thiang thangṭhat in ko seh. Mithar sinak nun na kan cawnpiak i nihin ah biatak in khamh kan si cang i biatak chungah a nungmi kan si cang i vancung rammi kan si cangnak kha vawlei kan nun chungah hin na tehte ṭha a dir kho in zumhtlak sal nu sal pa ṭha kan sinak hnga biatak nun aa hruk in kar a hlangmi kan sinak hnga kan chim in na bia thlawn a kan chuahpiak i na na kan nunpi ko timi kan zumh caah lawmhnak bia chim in Jesuh min in zaangfah in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Chiar kut ah caan kan pek ṭhan tampi ka lawm.